quindi ha fatto costruire questa piazza, e quindi questa qui è la piazza di Assisi.